أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عن kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, harta itu ada kalanya dipuji oleh syarak agama, dan ada kalanya harta itu dicela oleh syarak dan agama. Dan yang dipuji oleh syarak itu yaitu harta yang dibuat sedekah dan harta yang dibuat bekal naik haji, dan sekalian yang dibelanjakan pada jalan akhirat. Dan harta yang dicela oleh syarak itu harta yang dibelanjakan kepada berbuat maksiat, dan harta yang dibelanjakan kepada yang disukai oleh nafsunya, yang tiada membawa kepada faedah dan keuntungan akhirat. Ini masalah masih Syekh Abdul Somad Palembang membahas tentang bagaimana caranya kita selamat daripada masalah harta. Orang miskin memang tidak mungkin bersifat bakhil, tetapi orang miskin bisa tergoda mencintai, ingin jadi orang kaya raya. Orang miskin kada mungkin pangengken, apa nang diengkenakan dasar kada sing duitan, ya kan? Kedada bisi penyakit engken lapas. Tapi sekalipun selamat dari sifat dan penyakit kikir, dia harus hati-hati. Jangan sampai si miskin jatuh cinta dengan yang namanya kekayaan. Maksudnya jangan sampai dia beranggapan ketika miskin jawaban masalah dia yaitu miskin adalah kaya. Jangan sampai dia berpendapat miskin itu hina, kaya itu mulia. Nah, ini bahayanya orang miskin. Satu, jangan sampai dia berpendapat jawaban miskinnya ini harus kaya. Jangan. Kedua, jangan sampai menganggap miskin itu hina, kaya itu yang mulia. Berarti si miskin itu udah kena virus, namanya virus dunia, yang masuk dalam kehidupannya dia. Akhirnya dia tidak terima kemiskinan yang dikasih oleh Allah dalam hidupnya. Dia berpikir harus kaya karena kaya itu mulia. Didukung oleh fakta di sekeliling kehidupannya bahwa memang orang kaya dimuliakan. Ini dukungan pula. Sekitar kiri kanan muka belakang mendukung bahwa bila orang kaya itu dihormati, bila orang kaya itu dimuliakan. Dia pun akhirnya punya pendapat, punya keputusan bahwa kalau hendak mulia kaya, kalau miskin dihina. Dan fakta di lapangan orang miskin memang dihina. Fakta ini yang menipu dia. Padahal miskin atau kaya bukan di sana letak kehinaan dan kemuliaan. Ini agama yang bilang.
Cuma pendapat agama ini kada didangari. Nang didangari kenyataan yang palsu, yaitu lingkungan dan pergaulan. Padahal agama udah bilang kayakah, miskinkah sama. Bukan mulia itu letaknya di kaya, bukan hina itu letaknya di miskin. Bahkan dengan tegas Nabi memberi nasihat kepada kita, jangan kau muliakan orang karena kekayaan. Karena kekayaan lalu kita muliakan, maka 2/3 iman sudah melayang. Udah Nabi memadai. Artinya jangan kau hina orang miskin karena kemiskinannya. Maka 2/3 lah imanmu melayang. Kalau udah 2/3 melayang, 1/3-nya kemungkinan besar pasti melayang. 2/3-nya aja udah melayang, apalagi 1/3-nya. Kenapa? Karena temakan istilahnya keadaan yang palsu. Kiri kanan muka belakang, baik lingkungan kampung, lingkungan keluarga, orang kaya dimuliakan, orang miskin dihina. Saruan, kalau orang sudah miskin nggak ada diherani, kalau orang sugih dimuliakan. Kenapa? Ya karena itu pendapat yang dimiliki oleh kebanyakan orang, tapi dia nggak sadar itu salah. Itu salah. Muliakan orang karena agamanya, karena solehnya, bukan karena hartanya, bukan karena duitnya. Nah, ini orang miskin memang kena virus kikir, tapi orang miskin bisa kena virus salah pendapat. Pas ya nang lalu si miskin neno tumbang tumbalik bahasa Banjar nih, begawi siap malam pagi sore, hendak apa? Sugih. Supaya apa? Harus kayak ini. Mun kada dimuliakan orang, jejak kurang harus. Itu yang masuk ke otaknya dia. Itu yang masuk dalam pendapatnya dia. Akhirnya yaitu tadi, syagalatna amwaluna wa anfusuna. Kami sibuk. Kami harus cari uang. Kami harus cari duit. Untuk apa? Ya, karena harga diri kami di situ. Mun kami kada dimuliakan orang. Bedatang aja gen mun orang tuh sugih lakas menerima. Biar bungul. Biar bungul. Disembahyang aja kada tahu. Ya nang malam pertama si sugih ini bedatang diterima dikawinakan subuh 4 rakaat. Sugih aja tapi bungul. Nang abah nih pulang mintuhan sugih juga tapi bungul juga. Betakon nakjar abah kira nih nakaijar subuh tuh asanya 2. Kenapa ikam belalain 4? Segenpian bahe 2-nya jarang. Nya nang mintuha ada sembahyang juga. Iya, karena pikiran ini kita harus mulia. Mulia itu letaknya di mana? Di sugih. Kalau kita kada sugih dijajak orang, silahkan orang menjajak. Orang yang menjajak orang miskin itu kada bujur. Kada usah didangari, nya kada bujur. Inya menghina orang miskin, nang menghina ini kada bujur, kada baalasan, kada ada dasarnya. Jadi kada usah didangari. Jadi bubuhan pian nang mau ojek, nang membeca, nang ini dan itu, jalani hidup. Kada harus berpendapat, unda harus sugih. Bila unda sugih hanya dimuliakan, kada harus. Mulia bukan di situ letak. Jangan kamu masukkan ilmu, unda harus sugih. Bilanya kada sugih, unda dihina orang. Kada harus. Kada harus. Walaupun mungkin di tengah-tengah kehidupan, di kampung kita, di keluarga kita, sepertinya dihinalah diri ini. Kada diherani karena miskin. Karena nggak punya apa-apa. Biarin. Karena apa-apa. Biar. Kita tahu juga belang jadinya. Mana belang macan, mana belang tikus. Tahu jadinya. Nang mana nang dunia matanya, nang mana nang akhirat matanya. Tahu kita. Orang akhirat tidak akan menghina orang miskin. Dan bukan memuliakan orang kaya karena kekayaannya. Si miskin datang dimuliakan karena kesolehannya. Si sugih datang dimuliakan karena kesolehannya.
Ini orang akhirat. Ada orang dunia wara, mau wara dunia. Bila nyetang sugih, mau sini Paji, sini Paji. Datang tukang becak, serahnya di mana duduk ya. Mereka manusia, mereka punya rasa. Bahkan kadang-kadang mereka yang perlu diperhatikan oleh kita. Kada suah makan itik, julungi itik harusnya. Kada suah makan ayam, julungi ayam. Nang sugih tadinya jangan itik, ayam, kambing aja hari-hari. Ya kan? Ini satu orang miskin. Jadi bubuhan kita nang miskin nang tapi berduit ini sebuting dijaga. Jangan berpendapat, jangan berpikiran. Unda harus sugih. Bila kada sugih, unda dijajak orang. Bila orang tuh menjajak kita, bersingkir bintarai. Jangan begana. Jelas, paham. Nah jadi, nang mojek. Munya dapat alhamdulillah, mun kada dapat belajar alhamdulillah. Nang berdagang, munya payu alhamdulillah, mun kada payu pang belajar alhamdulillah. Kayak apa guru caranya? Lihati nang di bawah seorang, akan mudah muntung mengata alhamdulillah. Insyaallah. Seorang sehari aja kada payu, tupang 3 hari sudah asing pacahan bujang. Berjualan 3 hari dah ada sing pacahan bujang, sorannya sehari berarti untung sorang, masih seharinya 3 hari masih mampu mengata untung, dan itu jujur. Kada berdustaan mengaku untung, walaupun kada payu masih bisa melihat untung. Kenapa? Karena melihat yang di bawah. Belajar, alhamdulillah, belajar. Walaupun mungkin dahulu sebelum menuntut ilmu, bila sudah dapat bala itu inya nang pahamuknya habis kayak cacing panggal, kayak cacing disangak jurang gelisah. Tapi sekarang belajar memandang kepada yang lebih daripada seorang musibah, lalu mungkin berani berkata dengan jujur, untung jua undang ini tupang lete banget lagi. Nah, untung jua hendak ini tupang banget lagi. Nah, jadi nama ojek set bulek kadada. Kenapa? Kadada lalu dapat misalnya paling dapat 20.000, harusnya dapat 50, ini dapat 20 aja. Untung juga dapat daripada kadada lalu. Jadi jenang bini berapa yang dapat 20, alhamdulillah daripada kadada. Mau menangkai ini bini, nangkai ini laki. Ini ngarannya rumah tangga harmonis. Hari-hari semakin manis. Entah kena nang bininya datang nang laki, Waalaikumsalam, berapa dapat yang 20.000, engkau jangan bulik bungolai aja. Masa itu aja bulik dapat mau 20.000, jadi ini ngarannya rumah tangga harmonis dalam artian hari-hari menangis. Hari-hari menangis, kadang nang hari-hari mak tambah manis, kadang hari-hari menangis. Kenapa? Ya itu. Bala itu sengaja diundang. Coba bala itu sengaja disingkirkan agar Syekh Saman Al-Madani berwasiat, ulama-ulama berwasiat, Rasulullah pun berwasiat, Allah pun berfirman, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Coba tonton nikmat itu. Jangan pernah kada nonton nikmat. Ada aja nikmat cuma dah no kada tonton, malah tonton bala. Lalu berucap nasib unda sial. Kadada sialnya, kadada ayuja, kadada bang sial. Sial itu karena kita menganggap, kita melihat ada yang lebih daripada kita. Maka sudah dilajari guru, dilanya sudah kada payu, syukur jua 20.000 bulik. Jadi jerman laki, syukur jua yang syukur jua pian sehat, pian bulik. Nah, cileti orang di rumah sakit sasah, garingan, pian ni sehat untung jua. Nih, nang muha-muha nih. Enggak nyalah akan muha. Unda nih hirang pang. Unda kada bungas pang. Unda miskin pang. Jadi pang kada payu. Jadi jangan kawan desa bujur. Lalu menderita hidup seorang jua nang mau undang bala. Coba bersyukur untung jua nih muha manusia. Cupang ke kebun binatang situ.
Jingok tuh na buaya tuh naliati mana bungasnya seorang lawan buaya. Jauh bungas seorang. Di kacamatai bungas biar hirang mun buaya di kacamatai kayak pemandaknya. Buaya belepis. Masih bungas seorang. Kada payu juga lagi guru aja berarti kada bungas. Nah, nyawa ini belum tahu lagi cinta tuh tumbuh kada pasti harus bungas. Asal ada tanahnya aja mau tumbuh. Apa guru tanahnya? Nyawa ini betakun pulang. Asal bagus akhlak aja tah. Sudah dua guru ulun bagus akhlak. Mana bagus akhlaknya unang gurunom nih baguslah. Datang di mana binian ketujuan nyawa setumat menggurunom, setumat hamok, setumat begulung di tengah rumah. Ulun miskin pak. Ulun hirang pak. Ulun gak ada duit pak. Kan kada bagus kalau akhlak. Lalu Tuhan murka. Siapa kada sabar lawan bala unda, kada syukur lawan nikmat unda, kada menerima lawan keputusan unda dengan rela, ujar Tuhan gampang. Jangan begana di dunia unda, jangan betuhan lawan unda. Sangit Tuhan. Mau sudah Tuhan sangit, kada ada lagi dah berkah dalam hidup. Diusir Tuhan dari dunia, aman apang lagi pada neraka lagi. Ya nang hidup penuh derita ta. Ya nang derita di atas derita. Bin derita. Hidupku penuh derita. Desa bujur nang kawan jutang kawan. Sorang jua nang boolah derita. Nah, jadi bubuhan majelis taklim ni aturnya senyum terus. Biar kada berduit. Kada apa-apa. Tuh banyaknya lagi nang kada sing duitan. Santai aja. Kenapa gerang? Santai aja. Ulun guru kada sing duitan. Biar tuh banyak hutang. Nyawa kada berduit aja tapi kada berhutang untung nyawa telete sudah kada berduit berhutang pulang itu dihargai orang nah stok mare anda pukuli orang ini janji bayar tanggal 1 sekalinya sing bayaran itu mendapat tunang tampiling orang tah ada nyawa bujur kada berduit tapi kada berhutang ngalih juga guru hidup han di karasinya urang anak melajari nyaman utak berpikir untung nyawa lagi namang berhutang bang bersyukur juga masih sedikit tuh lihat banyak penutang. Nyawa juga salah, anak orang berhutang-hutang hidup. Orang hakun ma'arit pada memarang. Kedua-duanya ada hakun lah antara arit lawan parang. Jangan berhutang hidup pokoknya bilanya kawan nukar gula setengah kilo tukar. Bila kada kawan nukar setengah kilo seperapat. Bila kada kawan sesendok, nggak ada nama juali. Berhutang jangan. Kenapa sekarang? Kalau pina hakun ma'arit biar aja banyu dingin kada begula kada apa-apa jua kada ada jurang mati kada begula oh minum banyu putih kada begula mati guru ajar coba ipan hidup hai ini apa lagi bubuhan olahraga nih ya Allah banyu putih gininya jadinya pamunnya bubuhan olahraga nih ini banyu nang limon jus setruk iya nang lalu hatan main bola lacok di tengah jalan ya tak apa banyakan iya dah. Orang miskin memang kada kena kikir, tapi orang miskin bisa kemasukan salah pendapat. Hati. Nah, jadi kita caranya orang miskin syukur aja terus. Jangan beranggap sugih itu mulia. Jangan beranggap hina itu andaknya di miskin. Kita miskin ataupun hina jalani aja hidup. Jalani. Sudah berusaha juga tapi kada mau juga sugih. Sudah hai bagus saja bisa. Kita nih hidup sepenjadi kadang ikas mati sudah kada kita nih sepenjadi jaka kau aja Sayyidina Abu Bakar aku kembali ke rahim ibu agar aku pasti selamat adapun aku hidup terus aku masih tanda tanya selamatkah kada ini karena masuk kubur selamat kada padang mahsyar selamat kada ini betarus hidupnya kada ada nang kau bundur lagi sudah bila sudah terlahir dari rahim ibu kada ada nang kau bundur lagi untung-untungan penghabisan perjalanan kena mun kada surga neraka antara dua karena kau pindah sampai Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an berkata seandainya aku boleh dan diterima aku bebulik keja ke rahim ibu agar pasti selamat nyata selamat amun betarus ini belum tentu hidup ada kita kadang-kadang si miskin nih kemasukan pendapat nang salah tadi bagus sugih pada miskin itu hina sugih itu mulia akhirnya utak kita berputar di sini handap berpikir
bahwa nang dipikirakan tuh sugih miskin kada ingat lagi mbah mati ini nang apa, orang nang bakal panjang pemikirannya, orang nang hanya memikirkan sugih dan miskin, orang nang handap pemikirannya, orang nang memilih dunia man la aqlalah, orang itu kada beisi akal nang sempurna. Nang beisi akal sempurna tuh berpikir nih mbah mati ini apa sambungannya. Ya lah, menunda di dunia ini bisa rumah mewah nyaman, udah harus bisa jual rumah mewah di akhirat. Oh, di dunia ini nemben basi nyaman guring, nah di akhirat harus basi juga. Tilam unda nah sekali udah berapa aja langsung teguring. Nah unda berpikir di akhirat nah kayak itu juga. Seandainya dua pilihan, sakit nang mana nang dipilih, biaran sakit di dunia asal nyaman di akhirat. Karena ini perjalanan pasti tetemui dan kada kau pindah. Kalaupun hendak memilih antara dua nih, mana nang dipilih tapi harus sakit ada, biaram sakit di dunia ada apa asal nyaman di akhirat. Jaka khawato fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jaka kawa tapi menasib manusia kada sama. Nah, seandainya memilih biaram sudah miskin tapi kau aja bersyukur, santai aja hidup. Yang penting gali terus kebaikan, kayak nambahnya dikubur no, mengetek aja lagi. Rumah sudah siap, ya kalau halamannya sudah, taman-taman surganya bagus, jadi mah masuk kubur tuh mengetek aja lagi orang sedih, gelisah, sakit hati, disiksa. Inya ada, kenapa? Benar-benar istirahat hidupnya di dalam kubur. Ada nang sugih-sugih nang memikirkan si miskin tadi hendak sugih aja, berkhidmat mencari tumbang-tumbang balik, mati pas pemiskinnya di akhirat. Bisa kawan kada ada. Seorang maka di dunia kada kawa kada bisa kawan. Kada mikirakan nih cagar kawan di kubur siapa. Maka di dunia sudah jadi pelajaran. Seorang aja duduk di kantor kada kawa seronganan lo menelpon kawan aja tuh sini bang Sumat jar. Kawanin dan apa pendar nang apa ajar. Han hakon aja kawanin datang kawan julungi duit, han julungi rokok lagi kawanin berokok aja. Seorang di dunia aja kada kon sunyi di kubur seronganan ya nak. Maka ada suah kasih to, suah laikam survei. Ke kubur nek ada suah. Ya lama masuk di situ seronganan apa nih di mana nih? Di mana nih? Kada ada kawan, iya nang lalu menelepon kemana-mana telepon, SMS kemana-mana SMS. Kalau ada BBM nggak dikubur nih, kada ada. Maka cari kawan itu siapa? Amal soleh. Nah ini si miskin nang dijaga. Orang sugih bang, jaga dari virus kikir. Sudah sugih, maka nang dijaga virus kikir. Dan nang dijaga jangan mengaku rasa seorang penyugihnya atau sugih. Ini bahayanya sugih. Jepang sugih lo timbul jatuh rasa sugih. Rasa sugih maka ampun Tuhan sugih kenapa jadi rasa sugih. Nang kedua penyakit nang timbul orang sugih. Nah, menganggap sugih itu mulia. Lalu menghina orang miskin. Betapa ilon orang miskinnya kada mau. Allah. Takutan melalar kemiskinan orang ini nak kawadainya. Takutan kesugihannya ini melalar pada orang miskin. Jahatnya. Sugih aja gara-garanya. Nang ketiga, kikir. Engken. Bakhil. Pemalar. Apalagi sambatannya engken. Bakhil. Pemalar. Medit. Apalagi sambatis itu. Sampai anehnya sugih jangankan ke orang lain dia pemurah, ke dirinya sendiri nya engken. Nauzubillahi min dzalik. Beuyuh-uyuh becari duit, panas, behujan sekalinya jangan orang lain menikmati, seorang kada menikmati. Kamartapura, pai betakon be ojek 50.000 betaksi 20.000 berjalan. Yang penting duit kada keluar. Asa sayangan lawan duit. Jangan orang nang dinyamani, inya aja kada dinyamaninya. Padahal becari panas berhujan. Tapi kenapa kada menikmati lawan itu duit? Asa sayangan.
Nah ini bakal kakak dan yo. Kita nang miskin nih kau menilai. Amun orang sugih itu ada merasa bang pada nang itu gigilaan. Padahal ya gigilaan nyawane tampilingnya. Nang cari unda jinya nang usaha unda. Kan padahal dipikirkan bisi duit misalnya 750 triliun. Misal dikit kah? Lagi berjalan ke Martapura. Jaka ke pasar baru tuh bakal lotok 5.000 bawa ojek 10.000 bakunyong. Kan kabubungunan. Duitnya 750 triliun. Jakanya tanah. Memotor kah? Set sewa nang gamat tuh jalannya motor apa ngarannya? Arya. Mbak Arya. Orang Banjar nyambat Mbak Arya tuh apa? Mbak Arya begamat lah. Itu lah. Mbak Arya. Kamu lebih jalan jar Mbak Aryaan. Nah, motor taksi itu mas. Fer, mana? Besar baru berapa? 50.000 aja pak. Nah, julung 760 triliun. Nah, 200 seken nyawa. Wah, jalanan dulu kita baik aja. Ini bakal lotok kada mau, bemobil kada mau, bakunyong iya. Kiting lon baju di tangan na bakunyong babungulan gua. Sugilah nih tuh. Ada manusianya. Cari aja seduniaan. Ada tuh si Ikong. Bisa ikam orangnya. Ini nang kena virus dunia. Aneh. Allah. Anggaplah orang kada dimakaninya kok kurang lebih. Tapi dirinya dinyamaninya menikmati dua. Ini orang kada, seorang kada. Mati nang apa dah. Jangan engken. Oleh karena itu. Orang-orang berduit. Hendaklah sebuting amalan. Dan bisa jadi sebab itu. Inya berdahulu masuk surga. Cuma ngalih. Nangaran pamurah tuh kada gampang. Sa'labah bahari sahabat Nabi gagal. Korun gagal. Mengikuti duit. Karena jinya bilanya unda sugih. Unda kena bersadakah. Wayah miskin. Pang dibari Tuhan sugih. Gagal. Ayah. Ulun guru doakan guru mudahan sugih kena insyaallah ulun pokok bilanya sugih kena datang pas sugih kesing datangan lagi. Bang kena gagal bangkrut lo datang aja tuh. Entar rela guru ulun semalam waktu berhasil kada sing datangan ini bangkrut pulang. Jadi tolong doai guru supaya mujarab pulang apa tadi usaha supaya lancar. Jangan berdusta aja di sini. Nah. Jangan berdusta aja di situ. Masa kali sudah sedini dustainya. Ada kegampangan mengikuti duit nih pemurah. Padahal nang kita simpan bukan ampun kita. Nang dibariakan itu ampun kita. Cuma utak nih kada sampai berpikir diracuninya oleh sayang lawan duit tadi sudah. Diracuninya. Jadi orang pemurah tuh ciri orang saleh. Ayo. Tuan Guru Zainal Ilmi kayak apa pemurahnya? Makani fakir miskin. Nang di kampung sidin barasnya membayarkan listriknya dan orang kadang-kadang taknya kawa bersembunyi sidin bersedekah pas sidin meninggal hanya tahu boleh nikah orangnya nang maongkosi kami ada bahari jar orang tuh besme yang subuh bewirit tuh seadanya aja membawa duit recehan nang halus jatah bahari ya mendatangi kula cucu anak sekolah bari duit anak-anak anak sekolah bari duit tuntong bulik jadi wali seorang anak laki-laki bersama ibunya selain baktinya lawan ibu pemurahnya yang jadi masalah dia hidup di tengah hutan di desa dia cari makan dengan mencari kumpulan kayu-kayu yang dijualnya ke pasar. Dan hari itu, setiap hari dia hanya dapat 2 roti. Itu aja. Makan. Cuma saat dia makan, dia tunggu. Ibunya hendak kada lagi. Beranai lu dia. Bilanya mamanya hendak lagi, jolong nyampuninya, inya kada makan. Tapi bila mamanya sudah merasa kenyang, inya nang makan.
Pemurah kada sayang nih lawan roti seorang njulung aja makan ulun kada makan kada apa-apa. Dalam kitab Majalis Susaniyah, seorang pelacur perempuan melayani laki-laki setiap malam 7 laki-laki. Ayo, tiap hari, tiap malam. Dia diampuni dosa hanya satu kejadian yang bikin Tuhan mengampuni dosanya dan kasih sayang lawan inya. Dia punya teman 7 orang. Bersama inya 8. Kemudian, kebetulan waktu itu ada orang bagi-bagi roti. Jumlahnya hanya 7. Berarti ada yang harus dihukum korban. Kawan 8 bertahan lawan inya. Jadi apa jurinya? Makannya nyawa. Unda kada apa-apa. Padahal inya lapar. Sama dengan lapar kawannya. Tapi dengan kepemurahannya membantu kekawanan itu tadi, Allah ampuni dosanya yang melacur. Ini kada menyuruh adalah. Ada melajari, ada cuma hebatnya sedekah. Sampai marah Allah bisa ditutup dengan sedekah. Bahkan setengah kurma bisa menyebabkan orang masuk ke dalam surga. Dan neraka bisa ditahan kada masuk ke dalam neraka walau bisyikki tamrah, walau hanya sebelah kurma. Hebatnya tah. Hebatnya. Nah, cuma dahanu kita nimbah baduit ni dahanu kadingat lagi. Nang diingat tuh seorang. Nda harus mobil mewah, nda harus sepatu mewah, nda harus gelang jam mewah. Kawan bang, peduli amat, unda nang begaul, unda nang menikmati. Padahal nang kita julung ke orang itu yang kena ampun kita di negeri akhirat. Sayyidina Abu Bakar menghabiskan hartanya demi Rasulullah. Ayo. Tintangan harta nih kita dahano bilang aja. Dahano pulang bini Pak 42 mendukung engken ini. Seorang ini sudah bebayanya engken. Ada juga pengnahap. Cuma bini jangan bersedekah kita aja dulu. Akhirnya keluarga kada temakani, kada tersedekahi. Jauh lalu kuitan, apalagi kuitan pulang jadi jenang bini bila pian membari lawan abah mama pian malam ini pian kada ulun bari. Sakit banaram bisi bini kayak ini guru karate bang. Padahal kuit si laki anak memberi kuitannya sebagai meminumi memakani. Inya wajib nang laki nang ini memakani abah mamanya. Ada nang bini mana ngati awas pian membari bari ulun aja. Nah ningali bisi bini kan ini liwar engkennya berajut banyu aja kada titik. Kenapanya nang diganggamnya duit. Banyu ada titik di tangannya tuh. Kenapa nanti ganggamnya duit? Jangannya banyu nanti ganggamnya mau titik. Nah jadi ternyata pemurah itu pintu surga. Ternyata pemurah itu alamat orang soleh. Maksudnya kada engken. Pada harus banyak bersedekah. Jangan engken. Kenapa? Logika banget. Kalau kita bujur sayang lawan harta buat diri kita, transfer bedahulu. Tuh logikanya. Tapi logika kada main lagi. Karena diracuni oleh sayang lawan harta. Kada aja. Udah simpan nih juga udah patak tupangnya. Akhirnya mati. Siapa nama ambil? Warisan. Hanya mati abahnya cabutnya oleh anak gelang jam sudah. Ini abah semalam bepadah jinya bilanya aku mati, ambil hak nanda ambil bedahulu jadi pada hilang. Nang sikong pulang utas abahnya, dan sikong gigi amas abahnya nang palsu. Habis berabut, nang abahnya belum dimandii lagi. Waris iya nang dibagi. Artinya berabut, kada jua berbagi waris berabut. Masuk abah ke kubur, kada ada jua nang mikirakan. Abah ini dipukuli kah? Kada harda. Mun sayang lawan abah pasti berpikir dipukuli orang ada kuitannya. Mun dipukuli orang ada melawan akan. Kayak apa caranya? Jadi biar Nabi bacakan Yasin supaya abah nyawa kada dipukuli orang. Nah, bacakan apakah supaya jangan dipukuli orang.
Atau jangan bulik nyawa dulu. Karena apa? Bila nyawa bulik mungkar nakir datang. Supaya mungkar nakir jangan datang, jangan bulik dulu nyawa. Nah ya nang lalu orang bahari itu mau pahakan membaca Quran di kubur sahatam. Karena selama orang itu ada di kubur mungkar nakir nih kada mau datang. Bila bulik selangkah mungkar nakir maju. Bulik jadi jangan astagfirullah aja. Nda bebulik juga mungkar nakir abungol aja mungkar nakir nang ini ada jadi unda. Ya nang lalu Quran bergantian kena sekong baca sekong santai. Yang penting ada tah. Ada nang sampai sebulanan baca Quran aja di kubur. Jadi nang mati ini mama bangun ya di mana gini. Namun ilmunya ada ingatnya. Oh ini kubur. Oh jadi kena datang mungkar nakir. Oh jar guru semalam pastinya tuh kira-kiranya tuh banyak kemungkinan besarnya bertakun siapa Tuhan, siapa Nabi. Itu aja pampinanya soalnya nih, tanasnya nih. Kadepina jauh bang dari itu. Jadinya mah hadagnya datang mungkar nakir jadi serangnya bedahulu tak. Nyawa pasti mungkar jar almarhum. Nyawa pasti nakir. Nyawa datang nih pasti bertakun siapa Tuhan nyawa. Siapa Nabi nyawa. Jadi dia mungkar kir. Soal bocor. Ini ingat. Bang mati ingat. Nah oh dikubur. Oh kayak ini. Ingat saya di rumah. Di dunia ada bisi rumah. Tapi karena kau bulik lagi. Kayak mimpi. Kayak apa bangun subuh bermimpi. Semalam tadi bermimpi. Ingat saya lawan mimpi. Cuma kalau kau buliki lagi. Itu dalam kubur. Ingat saya. Bisi rumah. Bisi mobil. Coba kalau kau buliki lagi. Kalau lagi buliki. Kayak mimpi tadi Bang. Maka bila orang mati baru terbangun. Dan semua yang ada di dunia bagaikan mimpi yang ada. Ingat saya ada bisi rumah, ada bisi mobil, ada bisi tanah. Cuma kalau kau diapa-apai lagi. Cuma ingat oh dikubur. Ya nang Allah. Jadi jangan nakir. Iya toh nyawa kalau bocorakan nih. Nyawa ini dasar. Tulas nih jangan nakir. Kada aja bongkar. Nggak kada betul takun kada bapak pandir. Inya juga yang tahu. Kita ubah aja nakir pertanyaan. Ketahuan sudah pada nang itu. Datang mungkar lawan nakir. Berapa rukun wudu? Jadi jar nang mayit aculas. Maka jar guru siapa Tuhan nyawa, siapa Nabi nyawa. Udah mah hafal dah. Sekalinya nyoba takon rukun wudu. Culas. Sarah hundai aja mungkar. Sarah hundai aja kada jawabnya. Dasar almarhum ni locok. Jadi ya nang lalu tah kepanjangan hidup bilanya bisi kawan amal ibadah datang kena pumas benar menghibur lawan seorang. Kalau kada kesunyian lagi makanya pengantin ya Pak. Nah, pengantin. Ya Allah. Maka agama menyuruh kalau kawinilah orang bunga sugih darah bagus dan akhlak bagus ya Allah. Namun kadada jua dah lagi nang bungas kadada nah hakonnya, nang sugih kadada nah hakonnya, keturunan nang bagus kadada jua nah hakonnya, nang baakhlak barang lagi nah hendak. Namun nang baakhlak nih kada hendak jualan seorang lagi, seorangnya tuh nang dasar metu. Ya Allah. Nah datang berdatang lawan orang bunga sugih nih keturunan bagus, akhlak bagus. Malam pertama asa nikmat tuh bang lah diranjang. Kada gagampangan. Anu kawan bungas. Hanya memacul baju asa kayak apakah malam pertama nih tugin jernang guru ngatakanlah bacaan nih ngatakan mana nah Allahumma mulai sore Allahumma ada kegampangan pas Mbak Isa naguringan udah Mbak yang Isa berjamaah nih masukkan keranjang kedingat lagi timbul pendes umma ampeh Allahumma kedingat lagi umma ampeh Allahumma jannibna syaitan nenahana dihafal wa jannibis syaitan marazaqtana kedingat lagi pada umma ya. Sampai subuh ada kerasaan salah ya muslimina salah
kada salah jam kah tuh jar. Asa satu mat benar ya subuh. Kayak pahanak terasa karamian. Nah kayak itu juga dikubur karena emas na mengawani bisa menghibur. Itu na mengawani kita. Nah iya. Lalu betapun kita nyawa siapa? Sapopo kada, kula kada, marina kada, orang kampung kada, siapa nyawa? Unda amal nyawa nang saleh. Nah, orang sugih jaga dari kikir. Karena bila kikir, neraka berjanji. Aku haram dimasuki oleh orang kikir. Nah, jadi ujar Imam Ghazali tadi, jadi dunia itu bisa dipuji kalau bujur digunakan. Dunia itu jadi dicelah kalau salah menggunakan. Nih, mikrofon dibawa ke padang majelis jadi bagus. Nah, amun dibawa ke padang menyanyi becawat, basah aja. Seluruh tubuh aja. Cawat dikasih nih. Ayo, jadi salah nih. Itu amalan banyu kadal jalan. Ledeng mati. Jadi banyunya aku itu aja cukup mandi wajib. Basah seluruh tubuh. Lima lagi kena hari hujan. Nah, terbang tuh tadi nang plang dibawa ke maulid bagus. Nah, dibawa nang bubuhan nang becawat itu nang tinju. Tinju ada kalau tinju. Ronde pertama tulis di sini satu membawa makam cawat anu utang aja. Ada kegampangan tuan guru kan mandi wajib. Rajin enggak ada tuan guru aja mandi wajib. Angkat ronde itu aja bebinian seksi banget. Nah, ayo. Tuh kendaraan ikam tuh bisa dipuji, bisa ada. Ikam bawa ke masjid sini jamin menuntut ilmu jadi bagus kendaraan tuh. Ikam bawa ke mana ngarannya tuh? Diskotik itu aja. Turun daripada malam minggu nih ke masjid jamin. Putih, baju koko, ya putih, tuntung menuntut. Tapi kajal ke bawah lapak. Baju koko kajal ke bawah lapak. Ganti di bawah lapak. Selawar jin. Baju kaos cakap. Dari parkiran langsung ke diskotek. Di situ 4 juga tripping. Terketel kawan. Maka tadi tercapai di masjid Jami. Maka tadi kita dah. Jogetnya lagi. Atau guru. Guru 4 juga sekalinya. Nah, jadi kada bagus kendaraan. Jadi bilanya dunia ini nata sarah ente mau ke Lakatan, mau ke mana terserah. Bilanya kendaraan ke Padang bagus jadi bagus, ke Padang ada bagus jadi ada bagus. Dulu nya dasar usil lah begaya Abu Nawas membawa botol minuman. Ada yang melaporkan lawan raja. Ya memang Abu Nawas raja, anak bola lawan raja. Acak Abu Nawas raja. Datang Abu Nawas kesian badi kacak. Apa salah ulun raja? Nyawa minuman keras. Belum tentu raja. Itu nyawa semalam membawa. Kalau membawa kan belum tentu. Ada hukum. Kalau ke itu pian dihukum rajam juga.
si raja. Tuh membawa dam serawar. Bila membawa dihukum. Tuh pen bawa apa tuh? Alat jinah. Berarti pen hukum rajam enggak? Han Abu Nawas ini dasar anak mengalahkan terus lawan raja. Han jadi kepada lelaki yang bertahan. Ini rudal dunia. Bila ikam gunakan ke nang dinikahi, maka rudal ini berberkat. Tapi bila rudal ini ikam gunakan kepada nang kada ikam nikahi, entah bayar entah apa, maka rudal ini kada berberkat. Nah, ditengangi halus-halus sudah kada berberkat, pulanglah siannya kayak lombok parahu. Sampai bebiniannya nang bocah sudah masuk jadi nang lakiannya sudah lawas kayak apa anak berasa parawi. Gunakan han jadi nih lelakian-lelakiannya set setumat tulak ke Jakarta, set ke Surabaya, bepadah apa ada gawian, ada rapat, kayaknya rapat bebujuran, merapati nang ada. Maka bilanya dibanjarkan tuan guru mbah sudah ke Jakarta, lain pulang tasbihnya nang tapi ini kada dana hadir ini kada ada. Orang pang juga Quran di tangan, nggak sampai buang lah nih lelakian nih. Kalau ada juga karena bapak dah turun ke majelis guru judi, mulai rumah jadi nang bini ini percaya kurang belikan bulik juenya sekalinya kemana kah? Guru jar laki ulun turun lah guru jar, laki kamu siapa? Aku mana maaf dan laki kamu kayak apa? Jadi kayak kipas angin nih ya, kalau jadi di dalam masjid jadi mulia. Bahkan anjing yang najis mughalladhah yang bilanya kena kita dibasuh 7 kali dicampur dengan tanah 1 kali masuk surga, hanya setia dengan ashabul kahfi. Karena ini mengawani ashabul kahfi timbul masuk surga. Ayo ada kegampangan. Anjing najisnya tuh mughalladhah, ada kegampangan mughalladhah. Karena begana menjadi pengawal ashabul kahfi surga anjing itu Allah. Nah, jadi pemurah termasuk Imam Ghazali dalam manaqibnya ditanya ketika beliau di alam akhirat tidak ada amalan yang berharga yang menyebabkan Tuhan memberi rahmat dan mengampuni dosa beliau selain kata beliau ada satu kejadian yang ku anggap itu remeh, tapi ternyata itu yang menentukan keselamatan hidupku. Aku mengarang, tiba-tiba lalat terbang. Dia kehausan, dia pun ingin minum. Dan yang ditujunya dawat tintah yang karanganku itu. Aku pun bertahan. Kubiarkan lalat itu minum sebentar. Setelah selesai baru ku nyambung karangan. Ternyata kepemurahan didasari kasih sayang itu yang menyebabkan aku diampuni dosa. Ada lagi cerita yang masuk ke dalam sumur ngambil banyu karena kehausan, dia pun minum, selesai itu minum hilang hausnya, dia naik lagi dari sumur yang dalam itu ke atas, ternyata anjing di atas telah menjulurkan ilatnya pertanda haus. Dia pun maras dan kasihan. Dia pun turun lagi dengan susah payah dan dia angkat banyu untuk bersedekah dengan anjing tersebut yang sedang kehausan. Ujar sebab itulah dia diampuni dosa oleh Allah. Padahal dia ahli ibadah. Padahal dia rajin beribadat. Tapi itu kadang menentukan. Nang menentukan dan menyebabkan inya diampuni adalah kasih sayang. Sedekah yang didasari cinta dan kasih sayang. Itu yang bikin dia dapat
yang menyebabkan dia dapat rahmat, dapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Naik ke sini dululah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat.